Oletame, et sa tahad mõista, kuidas reaalne süsteem käitub. Näiteks kütuse muundumine kineetiliseks energiaks raketis. Termodünaamikas on paar seadust, mis lubavad meil arvutada, kuidas süsteem käituks. Ja siin selgitame termodünaamika esimest seadust. Termodünaamika esimene seadus ütleb, et energiat ei saa luua ega hävitada. Energia saab ainult muunduda. Tegelikult on see lihtsalt energia jäävuse seadus teise nimel. Esimene seadus võimaldab meil koostada energiabilansse, mida me saame kasutada termodünaamilistest arvutustest. Näiteks teame, et energia muutus suletud süsteemis peab võrduma energia hulgaga, mis süsteemile üle kantakse, näiteks soojuse või tööga. Avatud süsteemis võime bilanssisse lisada ka energiat, mis tuleb või läheb koos massivoogudega. Ja kui toimub veel mõni energia ülekanne lisaks soojusele ja tööle, on võimalik seda ka valemisse lisada. Selleks näha, kui oluline energia jäävuse seadus on, tuleb ainult vaadata ajalugu. Radioaktiivsust avastati 1897. aastal, ja 20. sajandi alguses mitmed teadlased uurisid seda. Nad märkisid ühte vastuolu beta radioaktiivsusega. Alfa ja gamma radioaktiivsuses tekivad osakesed kindla energiaga, aga beta radioaktiivsuses tulevad elektronid erinevate energiatega. Seega tundus, et rikutakse energia jäävuse seadus. Füüsik Wolfgang Pauli proovis lahendada seda vastuolu 1930. aastal pakkudes, et tekib veel üks nähtamatu osake, mis viib osa energias minema. Kui see vastaks tõele, siis energia jäävuse seadus ikka kehtiks. 2 aastat hiljem Enrico Fermi avadas oma teooria beta lagunemise kohta ja oluline osa sellest oli ka sellise lisa osakese tekkimine. Fermi nimetas seda osakest neutriinoks. Aastaid hiljem 1954. aastal teised uurijad lõpuks kinnitasid katseliselt neutriinode olemasolu. Ja tänu energia jäävuse seadusele füüsikud said algusest aimu sellest, et võib veel olla mõni nähtamatu osake. Tänapäeval on veel nähtusi, mida näiliselt ei lange kokku energia jäävuse seadusega. Näiteks on leitud, et universumi laienemine hoopis kiireneb, kuigi praeguse teooriate järgi laienemine peaks aeglustuma raskusjõudetu. Nende vastuolude tõttu paljud füüsikud arvad, et on olemas universumis mingi lisaaine ja energia, mida me praeguse tööriistadega ei suuda tajuda. Neid kutsutakse tihti tumeaineks ja tumeenergiaks. Siis nagu me näeme, termodünaamika esimene seadus, ehk energia jäävuse seadus, on võimas põhimõte. See on aluseks paljudele füüsika meetoditele ja arvutustele.